Mientras Cazzu sigue llenando los conciertos del mundo, Nodal sigue cancelando el concierto del 23 de mayo en Obregón. Ya no se llevará a cabo. Excusas, devolución de dinero y en medio un lanzamiento discográfico que puede ser desastroso. Hoy te revelo la verdadera relación que quedó entre Cristi Nodal, su hijo y su talento, Cristian Cash Nodal. Su mamá espera una llamada que no ha llegado en meses. Señoras y señores, vamos a ir al génesis, al nacimiento del producto Cristian Nodal, que él lo quiere eliminar para convertirlo en un forajido. Lo que voy a hablar está unido a casos muy similares de madres que no aprueban nueras, nueras que separan a sus hijos de sus madres. En esto cae la volteada Ángela y también Belinda. Y te voy a contar por qué. Entra en cuadro y en escena Belinda. ¿Qué tiene que ver la madre? ¿Cuánto hace que Cristian no se habla con su madre? El dolor de esa madre. Y cómo Cristian tiene dolores que no ha superado, que lo hacen ser tan errático, tan caprichoso y hoy convertido en un patán. Todo tiene su causa. Esas heridas que quedaron abiertas, que Cazzu intentó cerrar, no cerraron. Y estas son las consecuencias. Señoras y señores, Cristian Nodal, nueras, suegras, mama boys, hijos de mamá y artistas que lo pierden todo por una mujer. A veces el amor no solo une a dos personas, también obliga a tomar distancia de otras. Hay historias en las que un hijo deja de ocupar el lugar que su familia esperaba de él para convertirse en compañero, esposo y protector de la persona que eligió o en títere de la nueva familia. Así pasa en muchos casos. En el de Harry y Meghan Markle fue distinto. Él no renunció por completo a su identidad real ni a todos sus títulos, pero sí dejó atrás su papel como miembro activo de la monarquía británica. Su decisión fue leída como una ruptura profunda en el sistema en el que nació. Para él, Meghan no estaba siendo suficientemente protegida frente a la presión mediática, las críticas y el desgaste emocional. Y en ese punto, el príncipe Harry eligió, antes que seguir cumpliendo con el deber real, proteger a su esposa y a la familia que estaba formando con ella. Algo similar pasó en la historia de Brooklyn Beckham y Nicola Peltz. Se dice que David y Victoria Beckham no aceptaban del todo a Nicola, lo que provocó un fuerte distanciamiento familiar. Brooklyn ha dicho abiertamente que se siente más alineado con su esposa que con sus papás. Y su historia es la de un hijo que decidió salir de la sombra de una familia superpoderosa para defender su propia historia de amor. ¿Y en México? En México tenemos a Cristian Nodal y a Angelita Aguilar. Desde que su relación y matrimonio se volvieron públicos, la vida del cantante dio un giro que nunca imaginó. El amor del público se convirtió en hate y el distanciamiento de sus padres llegó rápidamente. El drama tiene otro ingrediente: intereses por su carrera, contratos, representación, dinero, poder y control. Y no necesariamente todo tiene que ver con sus padres. Y es que ya sabemos que desde que se casó con Angelita, Nodal empezó a tener tensiones con su papá, Jaime González, quien, le duela a quien le duela, maneja hasta hoy, aunque a lo lejos, su carrera profesional. Y en medio de eso está Pepe Aguilar, el papá de Amar, que dicen los que están ahí, cerquita, que estaría muy, pero muy interesado en tener mayor influencia en la carrera de su yerno, algo que ha aumentado la fricción dentro del círculo familiar de Nodal. Todo se resume a la triste historia de un artista que se casa con la hija de una dinastía musical, a un padre que aún tendría peso en sus contratos o decisiones profesionales, a un suegro poderoso que supuestamente podría querer intervenir en su carrera y a un hijo que, en medio de todo, parece cada vez más amarrado a una familia que le tiene la cara triste. Harry dejó el corazón de la monarquía. Brooklyn se alejó del núcleo de los Beckham. Y Nodal
Está haciendo todo lo que puede o le dicen que haga para cortar el cordón con su padre a pesar de no encajar en la familia Aguilar. Tres mundos distintos, pero una misma tensión. Hombres criados bajo apellidos enormes, familias poderosas o estructuras muy fuertes que, llegado el momento, parecen tomar una decisión que incomoda a todos. Elegir a la mujer, aunque eso implique romper con quienes los criaron. Y es que a veces amar no es quedarse en paz con todos. A veces es elegir un bando. Elegir un bando. Cristian eligió. Cristian eligió por capricho, y ahora van a entender la historia completa, ¿por qué le hace esto a sus padres? El príncipe Harris dejó el palacio real, Brooklyn dejó la dinastía Beckham, y Nodal, nuestro Brooklyn mexicano, nuestro Harris mexicano, dejó a sus primogénitos y manager de su carrera por capricho. Yo llegué hasta lo más íntimo del seno familiar de alguien que conoce a Cristian Nodal de arriba a abajo y cada uno de los tintes que ingresó en el cutáneo de su piel con sus tatuajes. Y le pregunté, ¿por qué Cristian sigue con Ángela Aguilar si le ha traído un sinfín de desgracias? Está perdiendo la carrera y finalmente él está peor que nunca. Quiero decirles que Cristian Nodal no está bien, está depresivo, alcohólico, fuma y está muy, muy mal. No está bien. Cristian Nodal está en problemas con él mismo. Y la respuesta fue contundente. Sigue con Ángela Aguilar, a pesar de la separación que hubo, que fue real, además de todas las cosas que ya te conté de ambos lados de esta pareja, la suspensión de la boda. No se olviden que suspendieron una boda, que la cosa no está bien entre ellos, y la cosa no está bien, por más que lo quieran figurar. La razón, la palabra que usaron es, sigue con Ángela Aguilar por capricho, por querer tener razón, para no darle el gusto ¿a quién? No darle el gusto al público, que no lo quiere con Ángela, no darle el gusto a la industria, a nosotros, no darle el gusto a su mamá. ¿Por qué él tiene un resentimiento con su mamá? ¿De dónde viene? Hay algo que es indiscutible y algo que es irreparable en el corazón de los hombres. Y se los digo, serianitas, porque sé que ustedes se enamoran, ustedes aman, han amado a muchos hombres de su vida. Y yo sé que muchas les preguntan a Dios por ese hombre de su vida. Y yo les voy a decir la verdad. Los hombres amamos muy pocas veces en la vida. No tenemos capacidad y corazón de amar tanto. Es duro lo que voy a decir, pero se lo tengo que avisar. Y tal vez no nos queda solo en nuestro pobre corazón, solo lugar
para una sola mujer. Que generalmente algunos han tenido suerte y es la mujer de su vida y su compañera. Y en muchos matrimonios que me han visto, que han venido a verme, lo compruebo. Sí existe el amor y el matrimonio. Pero Cristian Nodal no ha amado a todas las mujeres con quien ha estado. Y yo estoy convencido, lo dije siempre, que Nodal nunca se enamoró locamente de Cazzu. Calentarse, enamoradizo, pasión, bajos instintos, 200.000 amantes. Porque que le gusta meter el pipí, le gusta. Y las amantes que te he mostrado lo comprueban. De enamorarse de ese mujerón, ese ángel que vino a rescatarme, muy pocas. El amor de la vida de Cristian Nodal fue, es y será, y jamás la olvidará. Puede parecer una obviedad, pero tiene mucho que ver con lo que está pasando ahora. Nodal nunca va a superar en su vida que Ángela no es el amor de su vida. Ángela es una buena compañera para este momento donde ella es menor que yo y no me va a dominar como me quiso dominar mi mamá o me quiso dominar las otras. No, Ángela es comodidad. Y me la hace fácil porque está desesperada por estar conmigo. Y me hace sentir mi ego muy arriba. Ay, hermano. Lo hace sentir muy macho alfa. Y le perdona las infidelidades. Perfecta. Perfecta para este momento. No se equivoquen. Ángela no es la mujer incorrecta. En este momento es la mujer correcta para él estar ahí a ver qué hace con su vida. Porque él estuvo, está y estará enamorado forever de la mujer que lo volvió completamente loco. Y estoy hablando, claro que sí, de Belinda, el sello de la bestia. Él, mire cómo la mira, mire cómo la mira. Si ustedes ven los videos para atrás, como quedó loco Lupillo, como quedó loco el cirujano de Beverly Hills, el mago, que la terminan odiando, que el odio es amor que no puede hacer contacto, o el odio es amor que no tuvo continuidad. Nodal nunca va a superar a Belinda. ¿Qué tiene que ver esto con la mamá? Seriani, vos me estás tirando otra bomba y traes a Belinda. Si bien el amor de su vida fue Belinda, no había futuro por dos razones. No había futuro porque Belinda no quería un futuro con Nodal, porque si bien Nodal tenía avión privado y era el chico de moda, y aunque era un rancherito, en ese momento era Cristian Nodal medio fashion, Belinda le cerraban un poco las cuentas. Cuando se lo llevaba Belinda a comer a Nodal a Beverly Hills y le decía, mirá qué rico, estas costillitas de cerdo con jugo de manzana, él en la conversación, en la mesa, le decía, es que yo extraño los chilaquiles de mi mamá. Belinda se dio cuenta que no había futuro ni conversación con un hombre que no sabía comer, que extrañaba la comida de mamá Cristi y que iba a ser siempre un rancherito. Y no era él del Palacio del Hierro, no era el mago de Las Vegas, no era el cirujano de Beverly Hills. Y Belinda nunca iba a continuar el noviazgo con Cristian. Por más que Cristian le hubiera dado los millones de dólares que ella quería sacarle.
no se iba a casar jamás Belinda con Nodal. Esa era una de las razones. La otra razón es que la madre, Christy, tampoco quería a Belinda, como no quiere a Ángela, pero Christy, en el rol de madre, manager y administradora, fue Christy quien descubrió las irregularidades de los abismales gastos de tarjetas de crédito que Belinda ejercía en Europa con la tarjeta de la familia, los aviones privados, los viajes, el pedido de plata para los dientes, para el SAT, y que su hijo iba a ser desvalijado por la colmilluda. Christy le mostró evidencias tan fuertes a Christian que no pudo refutar. Entonces, esta pareja no tenía futuro ni por el lado de Belinda, ni por el lado de Nodal, porque Nodal no pudo dejar de ver las evidencias tan claras que su madre le trajo. Pero finalmente, en su inconsciente de macho alfa, Christian Nodal cree que él perdió la mujer de su vida, Belinda, por culpa de su madre. Porque si su madre no hubiera investigado las cuentas, Nodal hubiera seguido pagando. Y le hubiera seguido creyendo que era para pagar el SAT, que había que pagarle los dientes a la novia para besarla rico. Lo que sea, que Nodal iba a seguir largando lana. Pero igual, de todas formas, Belinda lo dejó. Él también estaba, la madre, feliz porque... Pero la ruptura de este amor tuvo que ver mucho Christy. Para salvar a su hijo, y para mí, lo bien que hizo Christy en proteger a su hijo de una nuera que viene a quitarle el trabajo, que no solo era dinero de Christian, era dinero de la familia. Y nos olvidamos también que la suegra, la ex suegra de Belinda, la mamá del dueño, Evia, del Palacio del Hierro, la llamaba Belinda la Loba, y que también veía que su hijo iba a ser desvalijado por Belinda y los separaron. Muchas suegras tuvieron miedo de Belinda. Claro, y con razón. Pero ahí quedó el primer resentimiento de Christian con Christy. Porque la bomba se trata de Christy y Christian. Después viene Cazzu, todo bien, todo tranquilo. Bueno, Cazzu. Tuvieron sus question mark. Tanto Jaime como Christy dijo, uy, esta argentina tatuada, loca, urbana, ¿quién es? Esto. Después se dan cuenta que si bien venía Cazzu de un origen humilde, era una buena chica, y se dieron cuenta que a Cazzu no le interesaba el dinero, que Cazzu no venía a robarle a la familia, y por eso bajaron la guardia y dejaron que Cazzu entrara a la familia y que no era una mala opción para su hijo. Cazzu no quedó embarazada de hijo. Lo que me cuentan a mí es que Nodal soñaba con ser padre a los 24 años, lo tenía de chiquito. A los 24 años, Nodal embaraza a Cazzu para cumplir su sueño. No quiere decir esto que Cazzu no quiera a Inti, que no la haya buscado, pero no fue un embarazo que Cazzu planeó para sacarle dinero a Nodal o para... Cazzu estaba en su mejor momento, feminista, urbana. Jamás en una feminista se le va a ocurrir que tiene que embarazarse de un hombre para sacarle dinero. Eso no está en la mente de Cazzu, jamás. Quien quiso ser padre es Nodal. Y se lo digo en la cara y que me lo desmienta. Que él a los 24 años soñaba con ser padre y lo fue. Claro, en ese momento no era Belinda, era Cazzu. Por eso nació Inti. Vamos a lo que vinimos.
se va Cazzu y sorprende Nodal, a escondidas de sus padres, una relación clandestina que no lo sabía ni Cristi ni Jaime. Estaban por Europa, todo estaba bien. Y un día Nodal le dice a sus padres: tengo que tomar un avión privado 12 horas para ir a ver a Cazzu, a mi hija, y no tengo ganas. Y finalmente llega hasta el aeropuerto y decide no montarse en el avión. Ese día Nodal ya dijo: basta para mí, yo quiero a Ángela. Ángela ya estaba en textos, en WhatsApp, en email, y ya estaba en relación con Cristian. Van por Europa, en medio de Europa, la familia se da cuenta que Ángela estaba en la vida de su hijo. Que Cazzu ya no iba a estar más. Desgracia, esto fue una desgracia para la familia. Secuestran a Ángela Aguilar, y digo secuestran porque Pepe Aguilar llamó buscando a su hija y no la encontraba por ningún lado. Ángela no le respondía a Pepe porque estaba con los Nodal. Finalmente, ya sabemos cómo termina la historia. Los Nodal quedan friqueados con toda esta situación y no empiezan a entender nada. De hecho, van a la boda con mala gana, con mala disposición, y con diciendo: ¿cómo te vas a casar con Ángela Aguilar después de haber dejado a Cazzu, a tu hija? O sea, Cristi, si pensó que Belinda era una desgracia, al hijo se le avecinaba el mismo infierno. Pero esta vez Cristian dijo: no, mamá, esta vez no te vas a meter, y esta vez yo elijo a Ángela y es Ángela. Ya no te metes más. Por el resentimiento de que Nodal piensa que Belinda se fue por la mamá. Belinda se fue porque no había futuro ahí y no iba a terminar comiendo con un tipo así el resto de su vida. Bueno, Cristi vuelve a tener una nuera que no le gusta, se pega a Cazzu, se pega a su nieta, pero no hay arreglo. El problema es que ahora Cristian está encaprichado en demostrarle a su madre que esta vez no va a dejar a Ángela. ¿Y por qué sigue con Ángela? Para demostrarle a su madre que él ahora elige la novia que quiere, la esposa que quiere, y ahí se quedará. Aunque su carrera se haga pedazo, aunque vengan infidelidades, se van a perdonar, porque esto es un grito a su madre: no te vas a meter, a huevo, caprichito, me quedo acá. Por eso me resuena cuando pregunto a alguien muy cercano de Cristian por qué se queda con Ángela. Por capricho, para no darle la razón a su madre, que otra vez se equivocó de nuera. A todo esto, Cristi, más allá que ya lo perdió a su hijo, está dolida y triste que su hijo no tiene comunicación con su madre. Son meses, días, que Cristian supuesta y alegadamente rompió un vínculo amoroso de padre, madre hacia su hijo, sobre todo la madre. Y todo esto genera una desgracia para todos. Cristi sufre, Cristian sufre, Ángela Aguilar sufre, porque Ángela Aguilar ya sabe que Cristian está ahí para no darle la razón a los padres, porque ya pasaron cosas feas entre Ángela y Cristian, que podrían haber sido para separación, pero Cristian no le va a dar la razón a Cristi jamás, nunca más. Tiene que ver con la herida que no pudo sanar en la cueva Cazzu, que es la herida de Belinda. Belinda sigue siendo un fantasma para Ángela, fan de su relación, sigue siendo un fantasma para Cristi, su madre, y por eso yo digo que Belinda es como el sello de la bestia, dice la Biblia, ¿no? O eso cuando les ponen a las vacas
un sello para demostrarle de qué campo son, que no se supera nunca. Son marcas para siempre. Señores, señores, pronto Cristian visitará Guadalajara. ¿Habrá abrazo con su madre después de mucho tiempo? ¿Sí o no? ¿Habrá arreglo con su padre? Todo eso va a venir en días.